Korang tahu popiah sayur? Tu, baru popiah sayur. Korang tak tahu kita ada lagi 3 jenis popiah tak? NZ juga keluarkan popiah otak-otak tau. Lepas tu, ada juga popiah durian. Dan yang terakhir, favourite korang NZ keluarkan popiah carbonara. Tapi hari ni, kami sebenarnya nak masak satu popiah tau. Popiah carbonara. Jom kita buka. Korang tengok rasa coklat-coklat macam ni, bolehlah angkat. Kalau korang suka dia garing-garing, biar dia lama lagi. Tak apa. Dah siap kita punya popiah carbonara. Ni kami bukakan untuk korang popiah kita.